Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya. Itu siapa? Itu putriku. Tak mut'ah boleh tidak dilempar sandal sama. Syiah itu membolehkan mut'ah ya kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tak mut'ah boleh tidak? Oh, langsung diusir dikupejar. Padahal dia yang menghalalkan mut'ah. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Enggak siap juga kan? Mana kiai dek PD mu ngelehno poligami terus lamar rak wis putrine ini badhe kula wayah kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan ya bilang boleh, tapi ora usah semangat wis muni oleh. Wis begitu saja hukum. Pun nggih kula terangno ben dados ibadah kula jenengan nggih dados ngendikane Kanjeng Nabi wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wae liyane wong belajar mek wong alim wis ora ana apike blas dari Kanjeng Nabi. Mboten enten apa apike blas. Kok gak jelas cara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih, kula terangno kafir Mekah. Dawuh Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah niku ngeten, muqaddimah itu. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab lahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ngene iku al-yahud napa wan nasara. Ini penting, mungkin ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummiyin niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter napa? Ngelabui. Ngeten misalnya. Sampeyan nak ngaji surat Qaf iku diceritakno. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mung 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisusita. Wong pinten? 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih, dereng mantu pas niku. Hamzah paman, Abu Bakar. Wis pokoke nemu iku skalong keluarga pinten. Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tengene nadwah darun nadwah di depan umum. Pokoke Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, delok le Muhammad iku. Uteke Muhammad iku piye? Kita iku urusane iku akeh kok pangeran sitok. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa sitok. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu wong urusan banyak. Wong Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad ya. Sudah cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing nggih ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummine wong kafir ku jek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Ya diwarai pangeran nggih niku teng akhir juz 13 nambahan tepat. Kula nu apal ayate tapi ra apal juz. Nek sampean apal juz. Kaya Ruhin ngerti nek Quran 30 juz ngerti. Tapi ora apal ayate, ora apal napa? Ayate. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap kowe wong sitok duwe tuan akeh, duwe bos akeh, selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Jadi wong sitok, paham kan ya ruhen tok niku dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, kulluna la nuriduhu ya Muhammad, kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung di pangeran. Kok kabeh merintah, kabeh di aturan. Oleh nuruti iku kowe yo bingung. Nah, akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional.
Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Mulane pentingnya dadi ulama iku pokoke di bayina. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina ku munfakin. Munfakin itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayina. Sampai bayina itu datang. Bayina itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Nanti disebut Hamim wal Kitabil Mubin. Kitab sing iso nerangno, iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh mbek pangeran. Daraba wa masalar rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maulah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa may ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jus piro kan sapa layate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresiki, kowe gelem. Suwe-suwe kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki. Lah ngono kok mbok anggap majikan. Wong ngrepotno kowe to. Wa huwa kalun ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe. Kok gelem. Mulai rubah. Ayo iku kan suwaper Nabi Jibril. Lan Jibril turun. Agar Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat dene. Ana gak diwarai pangeran ya ora iso dene. Ndak yo lucu Jibril ku yo ora iso agak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi yo ummi. Ummi ku lugu. Ya nabi ku lugu, ora oleh nabi iso berpikir koyo pengamat. Menurut analisa saya ora oleh. Bangune nur buat tapi nabi kok kon koyo. Nabi ora oleh mikir teman-teman ora oleh ummi. Kabeh ku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ana problem nabi kon nyetabilo dolar ya ora nabi kok kon mikir. Ya Nabi cara ana ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik ya regane semlarat. Muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Lah kowe ada nyalahno dolar kowe melarat tuh ge apan ge sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Maksudnya pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, engko dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Jadi fatwa Nabi fatonah nubuwah. Bon akhirnya diterangno. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu tidak bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru bin ahlil kitabi wal musyrikin iku munfakin. Mereka ndak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga ada bayyinah datang memberi penjelasan. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahhar. Fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh mbek Allah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah. Sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir itu pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah. Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat. Gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu? Saiki tuduhane rubah. Paham ya tuduhannya apa? Berubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayina. Yaitu mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan. Enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu? Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun enggak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja.
Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa. Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa, Yesus Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang bener aja kan gitu. Ya kan aneh kan mereka bilang Yesus itu Tuhan tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya itu kan dulu makhluknya baru Tuhan itu. Itu kan aneh gitu. Lah itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Sekarang orang itu enggak mau mengkaji asal-usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir ku neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Ora sithik-sithik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya, tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi, no? Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayan ya. La dororo wala diror. Ausini rasul qala la takhdab. Farad dadamiron fa qala ngono tok sing dihafal lho ya Allah, yang kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng. Daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah to, ora waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu memang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuwah, khas nubuwah. Saya beri beberapa contoh ben jenengan tambah mahabbah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya mahabbah macam-macam sing suarane apik selawatan, sing suarane elek ya uteke sing apik aja kok elek loro-loro ne suarane. Suarane elek, uteke elek terus ki bela nabi mbek opo? Lho tekan rezekine elek ya ora iso nyumbang. Paham kan yo nak uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik dadi iso nyumbang Kanjeng Nabi. Aja kok uteke elek, suarane elek, rezekine elek. Terus ki nyumbang nabi mbek opo? Setia. Setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam. Syaratnya harus boleh zina, karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa membayangkan hidup tanpa perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan orang ora zina mergo ora payu, wah niku repot niku gantuk. Itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu. Udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta, udunu. Setelah masuk ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi. Kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang saya, rasional. Islam itu cocok saya. Yang enggak cocok satu, aturan enggak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan membebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau enggak ya nanti dulu. Enggak kurang ajar tapi. Ya ono wong ngene iku kelakuan ngono iku ono mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu? Memang Nabi itu pinter betul. Terus, ya na'am ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, atuhibbuhu li ummik. Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummik. Jauh orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu. Nggih ya Rasulullah, tak biacok ya. Atuhibbuhu li bintik.
Kowe seneng anak wedok digo demenan wong. Oh, tak pateni ya Rasulullah. Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budenya, buliknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Piye misalnya kayak tembok dia digondolane wong, kowe duwe anak wedok dadi gondolane, disebut bulik bude. Sesuai mriki, ya Rasulullah, mohon kula masuk Islam ora usah syarat zina. Celek zina nglarakno wong akeh. Itu Rasulullah. Jadi orang ya itu tadi dibangkitkan fitrah basariyah, fitrah manusianya itu dibangkitkan. Loh ya coba. Orang itu kan bayangno poligami enak, itu kan karena dia. Bayangkan nikmati dua perempuan. Saiki coba nek kowe mulai di anak perawan, kayak Mustafa ora kepengin poligami. Mikir, waduh anakku di poligami sing lanang piye. Orang tuh mesti mikir, sing semangat poligami biasanya sing anake lanang-lanang, mulai anake wedok nuruhin ae ora semangat. Kok anake wedok. Waduh anakku piye. Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya. Itu siapa? Itu putriku. Tak mut'ah boleh tidak dilempar sandal sama. Syiah itu membolehkan mut'ah, ya kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tak mut'ah boleh tidak? Oh, langsung diusir, dikupejar. Padahal dia yang menghalalkan mut'ah. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Enggak siap juga kan? Ana kiai dek PD mu ngelehno poligami terus lamar rak wis putrine ini badhe kula wayah kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan ya bilang boleh, tapi ora usah semangat wis muni oleh. Wis begitu saja hukum. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu kecerdasannya nubuwah. Jadi kalau ada masalah itu orang dibangkitkan kesadarannya, termasuk orang kafir tadi. Kemudian yang paling saya kenang dari Musnad Ahmad itu cerita nyontohkan musyrik. Nyontohkan musyrik itu lebih simpel lagi. Itu orang musyrik yang diterangkan Nabi itu orang musyrik, bukan santri. Kalau santri kan samina wa ta'na karena kiainya, itu ndak yang diterangkan itu orang apa? Musyrik, yang enggak iman sama Rasulullah. Eleng gena napa nggih lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Orang kafir itu akan selalu sesuai pikiran mereka, tidak akan tercerabut hatta ta'tiyahumul bayina. Bayina itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus diulang lagi sama Allah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayina. Suatu saat Nabi itu menghadapi orang-orang yang masih punya selera syirik. Tuhan itu ya banyak. Macam-macam lah. Tuhan pokoknya banyak. Nabi pidato lagi. Memberi penjelasan maksudnya. Kalau hari ini pidato tatakno podium, ono MC-ne wah kacau. Ora ono Nabi pidato ngono. Kowe itu mau Nabi pidato Abu Hurairah pidato wabil khusus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ono. Ora MC-ne terus waktu dan tempat kami persilakan aneh-aneh. Ya ora ono Nabi pidato yang ngaji ngeten iki, teko ngaji bar kondur. Aneh-aneh. Kowe tumu ayo golekno hadis sitok sing Nabi pidato nganggo MC. Terus ditatakno sik apa? Podium. Wong do ngenteni mboten Nabi ki alami mawon. Nek ana wong kumpul-kumpul diparani dikandani, kadang Nabi dicegat ditakoki. Lan kula biasa nak teng dalan, anggere ana wong sowan kula, "Gus, badhe sowan jenengan apa takok? Badhe tangklet." Seneng kene ae lho apa ngono omah. Mboten sopan, malah ra sopan nek omah ganggu aku anak bojoku wis ning dalan takok apa, tak jawab. Ora aja korban untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan. Kan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk dhewe 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bahak, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bahak. Katanya kalau sapi satu itu ditumpahi wong piro? 7. Itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang pitu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap aja kuat lah. Sapi limusin ditumpahi wong 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon nih.
Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo. Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah pokoknya senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom digodol wong. Makanya pertanyaan kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang nggo bojone wong. Mergo sing bagian sing urun iku kan enggak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula nggih nate takleti. Tenggen kula sakniki ya ana kurban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi men dhewean ae rada egois. Gus gak melok korban urunan sapi mah. Lah piye kok mari tentenan yo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara Allah Desember. Sapine ngenteni kuwi kesuwen. Mo. Lah nek wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ana pengumuman malaikat bahak masuk surga ditunda. Karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae. Sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti bungo bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-tenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Mosok swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng mosok terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham iki? Wes kira usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi omong dadi penggalih lho ngene iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon iki. Cuma nak cara syariat aja apik wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mesti setahun, nak kacek 100 tahun piye. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero apa ora ngamal yo ngamal wae wis. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok dipritungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pangeran carane piye. Robo fola balik diparani tiyang jog. Ya tak takok ning dalan. Sesuk mikir, lha nak ngamal sing ikhlas, engko pangeran gampang. Misale swargamu dhisik sing sitok jek ning neraka, wis sampe pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran kan sugih. Kan gampang. Kok repot. Misale kok nak ngempak sapi kesuwen swargane sing wong alim hafal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pek-pek wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane wong saleh-saleh kok numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok dipritungno ngono. Sing jelas iku sok mben kejadian iku udah bojone digondol wong wis jelas kok nek diterus-terus. Mergo korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakan ana mbah tuwa ape mati korban gak nggawa mbah tuwa. Repot nak wis ngamal wis ikhlas ae. Mulane jare Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubro. Sebagian nyaratno pitu iku kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuane tadi ben gak gondol bojone wong. Tapi jare Imam Malik ora ahlul bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Wong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk alim, ana wedok wayu korban. Terus sampe ning akhirat lho Pak Yai digo bojone perkara korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban. Kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi.
Memang sekarang Jokono bakasan mau kolesterol, darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan ra ono hadis Gus nak pitik. Nak sapi kan ono hadis. Padha wedi kolesterol ra ono hadis. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol ora ono. Wong melarat itu ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi, wong mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae jek kepengin entuk. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan dos tengah medhit ta. Iso wong melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jajal sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Terus takoki iki. Ibnu Abbas jenengan ngalimu korban mbek napa? Pitik. Aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 iku kesunatan ono sing disembelih. Lane kula tiru nih. Zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru pisan. Suwe rada sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngerti kok itu yang. Gus korban nek wedhus wedok gak korban mayuran. Jare sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho nggih kudu poel terus dari untune macam-macam lah pokoke ngoten. Lah sanatun mbah ngono lah entek. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas, umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 nyembelih pitik, nggih pitik tenan. Dik pitik. Supaya menghilangkan toma, mergo iku yaumu aklin wa syurbin, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhire toma. Nek ra kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu ndak toma. Nggih, minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Iku duro, malane cara fikih iku mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. To al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi nek ra iso korban wedhus mergo melarat itu tuku daging 1 kilo. Nek ra iso yo pitik, nek ra iso lele, sementing gak tikus, wis pokoke ngono. Dadi mala yudraku kulluh iku la yudraku kullu. Nek ra iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut. Nyembelih cempe cilik-cilik angger bodho. Jare anut Gus Bas, penting ke jumuni korban, takoki wong yo muni mayoran. Ya sudah begitu dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu gitu. Saiki ora. Ora iso korban wedhus gak blas. Akhirnya toma. Dan toma nyalahno panitia napa masjid. Sentimen ora dikei ndindi. Itu salah niki. Ndak baik hidup gitu. Dadi kok ide eleng-eleng nggih mala yudraku kullu iku la yudraku kullu. Isla al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Jadi misalnya ana wong wudu, anane banyu sak gelas, nggo tangan gak kena, nggo sikil gak kena ya wudu ra ini tok. Liyane ditunda. Engko pangeran maklum, pancen isane ra ya ra. Ana wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta sahur sik 1 juta terus blas. Tetep lumayan kan bagi sing disaur. Kalong napa? 1 juta. Aja kok terus blas. Lah wong salah kaprah, anggere ora iso terus blas dadi. Rabi wong wedok iku syaraté ya ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku ya sakanane sing gelem ngono wae. Aja terus gak rabi. Lah ngono pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balihu ani walau ya isane sak ayat kulhu wis diurang no kulhu. Barokah kulhu ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah. Wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ora sugih-sugih. Pokoke barokah kulhu husnul khotimah. Wis pokoke sauni-unimu lah. Sing penting ono sing diterangno. Disebut balighu anni walau napa. Ya, mbon iki balik teng sifate Rasulullah nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno. Cerdase nabi nyen cerdas tenan. Lho iki sing diterangno wong kafir lho mboten tiyang Islam. Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada 2 kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa? Nasrani disebut ahli napa?
kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu dua diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab satu wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti dua. Kalau enggak ahli kitab, ya musyrik. Makanya Quran membuat min bayaniyah. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Satu min ahlil kitab. Dua wal musyrikin. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin. Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih jangkar, ya Muhammad. Saya tuh masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi mali min warikin aw dhahabin. Faya'malu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi. Ayyukum sarrahu dzalik kata Nabi. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali. Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri. Min warikin aw dzabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain. Dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Kowe seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni ana budak, tak idek-idek. Jadi wong tuku budak, tuku pegawai gitu, tuku karyawan atau tuku kalau sekarang enggak ada budak ya mungkin beli apa ya pembantu atau apa. Udah beli mahal-mahal jebule kerja untuk orang lain. Hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik. Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Kulluna la nuhibbuhu ya Muhammad. Kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh mat. Do Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kok ben Islam ditirakati poso mboten enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae. Ono kiai ben pengaruhe gede poso terus tambah ambles ora sunah Rasul itu. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh.